Baśń Ezopa, astrolog. The astrologer. Pewien człowiek, który żył bardzo dawno temu, uważał, że potrafił czytać przyszłość w gwiazdach. A man who lived a long time ago believed that he could read the future in the stars. Nazywał siebie samego astrologiem. He called himself an astrologer. I spędzał cały czas w nocy, wpatrując się w gwiazdy. And spent his time at night gazing at the sky. It's all in the stars. Pewnego dnia, kiedy tak sobie szedł drogą po wsi, one evening he was walking along the open road in the village. To już koniec! This is the end! Wszystko jest w gwiazdach. It's in the stars. A więc, gdy tak szedł i myślał właśnie, że tu już nadchodzi koniec świata, wtedy nagle wpadł do kałuży pełnej błota. He thought there was the end of the world. When all at once, down he went into a hole full of mud and water. Ah, help! I stał tak, po uszy w błocie i rozpaczliwie starał się pazurami wydostać po obślizgłych bokach tej dziury i jakoś się wygramolić. There he stood up to his ears in the muddy water and madly clawing at the slippery sides of the hole in his effort to climb out. Jego krzyki o pomoc wkrótce przywiodły wieśniaków. What's the matter? Co tam? I zaczęli go wyciągać. What's the matter? Co się stało? What? I mówili do niego. Udajesz, że czytasz przyszłość w gwiazdach. You pretend to read the future in the stars. A nie udaje ci się zobaczyć tego, co masz pod stopami. And yet you fail to see what is at your feet. To może nauczy cię zwracać więcej uwagi na to, co jest tuż przed tobą. A przyszłość niechaj się sama o siebie zatroszczy. This may teach you to pay more attention to what is right in front of you. And let the future take care of itself. Jaki to ma sens, mówił inny. Żeby czytać w gwiazdach,
kiedy nie widzisz w ogóle, co jest tu przed tobą, na ziemi. What use is it, said another, to read the stars when you can't see what's right here on the earth? Look, it's what's in front of you. What will be, will be. Stars are not all. You must look under your feet. Bye.